Delod-delod pisan. Delod-delod pisan? Oh. Iya. Ada. Iya, iya, iya. Oh. Eh, ini. Iya, itu rajin kan, Ibu, soalnya. Jadi dapat. Oh. Ini apa tuh? Tempatnya kelas dulu, eh. Hai, hai, balik. Jengkel sih. Jengkel. Enggak, jengkel. Apa sih, Cai? Iya, apa? Asik banget. Nah, apa itu tugas? Cai, so asik, cai, nama tugas. Jengkel, jengkel. Hai, Man. Juga kok, Men. Nanti nih, Mah, ya, ini kan, Pok. Kan ya, jam, kan jam berapa? Jam 3, Mah. Jam 3, nih? Iya, iya. Iya, iya, iya. Kayak sana sih, Mas. Apa ya? Ya, aku ngerti, aku. Ada gaji sih ngerti. Ada, ada, ini, mana sih? Woi, hijau sih, berapa nih? Telepon lu. Telepon lah. Ya Allah, kok lu mau itu? Manggil kok. Paling pulas kok. Jadi maksudnya. Oh, weh, nawa sing. Apa? Aduh, yang karang di itu tuh, eh. Nawa sing. Hah? Di jero. Kan karang di tengah. Ah, gitu. Main aja uji nyali. Gede pakai buyu-buyu. Lain. Udah, udah, anjir. Nepu sih. Nepu, nepu. Itu sih, Bram. Aduh, makelon. Ada loh, gue. Kalian, kalian, kalian. Ini Bang Milu. Tekok, tekok sing. Bang, yo. Ya, aja sih, yén timpal cang kan, cang nulungin kayang nih. Tulungin cang. Dalam timpal sih. Mék, Mék, mangko mulih, seduk, itu dah nasiné nah. Oh, di paon ada tahu. Jemeh. Eh, Bapak. Hah? Itu nih HP-nya nah. Mémé, ija mémé. Langsung begitu. Gimana aku, weh? Hantu-hantu apa sih ada? Ibu nih. Sakit sama sih. Eh, Tia, mau mulih? Ada jadi mau mulih, Gek? Ibu? Hah? Oh iya, ini apa kan? Jadi ya. Oh, yes. Ini dia udah sudah, no. Eh, tapi nak Indra tuh latihan futsal. Mana masih nada tuh mau mulih, anjir. Ih, mana ada? Ada, masih ada. Oh, iya. Ini bisa. Risma. Hah? Ini hijau, Risma. Ini aja Risma sih, alasan kan terjadi nama. Eh, ini semua sih masuk sih. Oh, nah, orang ini, Risma. Ini maksudnya. Pak, Pak, tulungin ya, Pak. Pak, Pak, tulungin, Pak. Engkén? Timpalé ada masalah, timpalé. Engkén tuh timpalé? Timpalé hilang. Nah, nah. Engkén aja, nah, nah, Pak, balian, balian nih. Wis, terus. Swastiastu. Swastiastu, Jero, ampura titiang. Titiang ring driki jagi nunas kaping luesin antuk petunjuk indik sawitran titiang. Jero, sawitran titiange sampun makudang-kudang rahina nenten mulih tur ten wenten ortine. Punapi niki kahanan sawitran titiange, napi wenten sane ngajak niskala utawi punapi niki? Nika tan mawenang ulihan nguji kawanian. Ritatkala wenten sane ngulgul ring karangan punika, wenten sane bisa pangiwan, bisa ngeliak ring karangan nika. Nika sane ngulgul ragane sareng sami. Sujatine punika biang Nenak Cerik sane mawasta Suparni, sane ngagem pangiwa pangleakan, santukan kalah ring ilmune. Ngantos nenten prasida padem antuk becik. Punika sane mawinan ragane gentayangan tur nyarengin Suparni dados penjaga rikala Suparni kasakitin olih sawitranyane. Sama Jero, nunas pituduh. Punapi sane patut manggihin titiang, mangda sawitran timpal titiange terus ketemu. Ya, sih, ken timpal cang engken, cang nulungin kayang nu. Nulungin cang. Dalem timpale sih. Bapak? San. Sujatinnyane, puniki sami wantah iwang penempen tur wantah kaipiang olih tiang. Sami masawitra becik pisan, tur nenten wenten sane madue pikayun saking panyemburu.